Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík Jun 2025, mongolbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Foila cúrut sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. Bidecór hóbor. Israilor torfóttun Iranot mazé niukiliyar bum hámla goillé Pakistánor torfóttuno Israiloré niukiliyar bum hámla gorí dóngco goríbo hoói húñciyari goijjé. Israilor president Netanyahur gór target gorí 50lóta mizail hámla goijjé Iran. Iranor hámlat 200 zonor uore Israilor pablik ókkolor moot. Hóboror tofsil. Goto cúkkurbar din Israilor torfóttun Iranor niukiliyar sentar de endilla pablik ókkol táke de elakat mazé Israilor torfóttun plen loi hámla goijjé de yíanor bodola lebolla Iranor torfóttuno Israilot mazé becá-becí belistik mizail hámla goijjé de yíanor zoriya fura Middle Eastor hálot becá-becí hóraf ói aiccé de yíanor fúañtiyoré endilla ehón foijjonto duní decór torfóttun barbar hámla gorát asé de yíanolla duní decór torfóttun 600or uore decítta pablik ókkol moijjé de yíanoré CNN or riportot mazé leikké de mozin zana giyé. Solodde e hálotot mazé Iranor fúañti sañt diyé Pakistan. Iranor Revolutionary Guard Corps, IRGC, senior commander General Mohsen Rezaeinor torfóttun uggúa mitinot mazé hoiyé de zodi Israilor torfóttun Iranot mazé niukiliyar bum hámla goré, Pakistánor torfóttuno Israilot mazé niukiliyar bum hámla goríbo buli hoiyé de yíanoré zana giyé. Zodi Israilor torfóttun Iranot mazé niukiliyar bum hámla goré, Pakistánor torfóttuno Israilot mazé niukiliyar bum hámla goríbo buli hoiyóre hoiyé. Íbar torfóttun aró hoiyé de Pakistan ehón añárar fúañti asé. Endilla aró duniyair muslim dec ókkoloré ettefak óibolla dhak diyé. Kintu Iran ehón foijjonto Iranor gufon cókti duniyair muúntu nuane buli hoiyóre hoiyé. Endilla Pakistánor torfóttun ehón foijjonto Israilot mazé niukiliyar bum hámla goríbo hoiyé de yíanoré sóracóri duniyair muúntu no zana. Kintu Pakistánor torfóttun Israilor hélaf Iranor fúañti sañt di zaibo buli hoiyé. Pakistánor Prime Minister Shahbaz Shorifor torfóttun ekkán online postot mazé hoiyé de Israilor niukiliyar bumor kómotare fosímor dec ókkolottún sinta gorá zoruri. Kiyólla hoité gile ehón Israilor torfóttun gorédde e hálot iín loi cúdu Middle East noó, sára duniyar dec ókkolor hálot hóraf ói aáit fare buli hoiyé de yíanoré íba leikké de riportot mazé zana giyé. Iranor torfóttun Israilor president Netanyahur gór target gorí 50lóta mizail hámla goijjé gelde háliya cómbar din. E hámla goijjé buli hoi leikké Al Jazeera Media. E hámla ibár zoriya Israilor military torfóttun decítta manúic ókkoloré asróy kendorot mazé zaibólla buli elan goijjé de yíanor fúañti aró hoiyé de Iranor torfóttun aró becá-becí mizail ókkol hámla gorít fare hoi decítta pablik ókkoloré húñciyari goijjé. Israilor hélaf Racia edde Caina Iranoré mizail edde endilla laráir malsamana ókkol modot gorí aiyér buli hoi dabi goijjé Israilor media Channel 24. Israilor media riportot mazé aró hoiyé de Iranor torfóttun Cainaré házar házar belistik mizail toiyari goré de endilla mal ókkolor order goijjé buli hoi dabi goijjé. Iranor mizail hámlat mazé 200 zonor uore Israilor decítta pablik ókkol moijjé de yíanoré BBC riportot mazé leikké de mozin zana giyé. Gelde cónibar edde roibar din hámla solaiyé de ibát mazé moijjé buli hoiyóre hoiyé. Riportot mazé aró hoiyé de Israilor torfóttun Iranor hámlat mazé manúic ókkol moredde, iín oredde, endilla gáli odde iínoré duniyair muúntu nuaní cufai rakér buli hoiyóre hoiyé. Israilor razdán Tel Avivor doine asé de cóor Bat Yam edde endilla Great Batoré target gorí Iranor torfóttun hámla solai 35 zon manúic ókkoloré tuwai nofadde yíanor fúañti aró becá-becí gór ókkol luksán óiye de yíanoré Israilor midiyar torfóttun zana giyé. Arkan Tribune hóbororé sóiya ar fúnoiya, like, comment, share goróiya onorá beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.